Raikwchak ni je Mangthong ni ajagao chini hani Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma botini Mangthong ni jerino Phiyogwi Kha abono tui celebrate khlailaka tam hinkeo Raikwchak te Raikosom nei tongo tipra hani je Bubagra sai thangnai rokni kaisa bo laibuma tongo borok choba khlai thangnai tipra sarokni bagui borok choba thangai kaplai khlaika Raikwchak te Raikosom aboni laibuma tongo hingkai angbo asuk sichugya hingkai norok kebo sawidaman angle asuk sichugya haipono Raikwchak te Raikosomni kothoma eba laibuma chini tipra hasteo tongo norabo rasmala rogo porinai mano hingkai obono tuino chini Bubagra khatung khajake mulungo botini o Mangthong no Phiyogwi Kha gaphaji Awong day, like child day, like son. Borom Yaphar